Ce biele storie. O varès gust di dismenteâle par tornâ a leile cence savê ce che al sucêt. Ce che mi plasin lis storiis che mi emozionin e che a fasin emozionâ. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Nus è rivade une email, viodìn cui che nus scrîf. Bundì Daria, o soi Greta di Darte. Cuant che o voi a cjaminâ tal bosc, che al sedi Invier o Istât, mi plâs imagjinâ storiis di sbilfs, fadis e animâi che a vivin aventuris magjichis. Mi plasarès tant contâti une, une dì. Buine zornade. Mandi, Greta. O soi tant curiose di cognossi la tô storie. Sì, ancje a mi mi capite dispès di sierâ i voi e inventâ storiis. O imagjini storiis cun me e Vigji, ancje se jo o imagjini un Vigji tant plui atîf. Ma savêso, fruts, cemût che si invente une storie? Provìn a inventânt une insiemi. Nus coventin un protagonist che al è l'eroi o la eroine de aventure de storie. Un aiutant che al jude il protagonist. Un antagonist che par solit al è trist, ma no simpri, che al ostacole il protagonist. L'ambientazion, indulà che si davuelç la aventure, e il teme. Ma come dutis lis storiis si scomence cuntun "E jere une volte". E jere une volte une fantate di non Dariute che e viveve cul so amì Vigjut intun bosc plen di lusignis a forme di curisin. Dariute e veve un podê: fâ nassi rosis sui arbui o tai prâts, dome tocjantju. Une dì e cjaminave fûr pai trois dal bosc, cuant che, dut un colp, si inacuarzè di jessisi pierdude. Spauride, Dariute e cjatà un arbul cuntune puarte. Plene di curiositât le vierzè. Dentri e jere une cusine tant siore e une fade che e jere daûr a preparâ une torte. La fade i disè: Mandi, fantacine, ce âstu non? Jo o soi la fade Freulute. Mandi, e jo o soi Dariute. E mi soi pierdude. No sta vê pôre, Dariute, cumò ti judi jo. Ven cun me. Dariute, contente, i lè daûr, e di bot la fade si trasformà intune brute strie. Dariute, tu tu âs un podê che jo o vûl, no par fâ nassi rosis, ma orcui e sbilfs triscj. No, no, no. La strie e stave par completâ il so striament cuant che Vigjut, che si jere trasformât intun drâc, le salvà. Vigjut! Cemût âstu fat a cjatâmi? La amicizie nus ten dongje ancje tai moments plui grivis. Ce titul i metìno a cheste storie, fruts? O resti in spiete di une vuestre idee. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a cjatâ lis figuris compagnis in cheste imagjin in 5 seconts. Indulà isal il nûl di ploie? Il nûl al è chi e chi. E cumò, indulà sono i doi nûi cul arc di San Marc? Un al è chi e un al è ca. Brâfs! E la saete? Une e je chi e chê altre? Ma brâfs, vele! Il planet invezit indulà lu cjatìno? Veju ducj i doi. O sês stâts bravonons. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Flon Flon e Musute. Test e ilustrazions di Elzbieta, voltât dal origjinâl di Laura Nicoloso. Publicazion par cure de Associazion Culturâl El Tomât. Flon Flon al zuiave cun Musute dut il dì, ce di une bande dal riul, li di Musute, ce di chê altre, li di Flon Flon. Cuant che o sarai grant, Musute e sarà la mê femine, al diseve Flon Flon. E Musute e zontave: Cuant che o sarai grande, Flon Flon al sarà il gno om. Ma une sere, co al lei il gjornâl, il papà di Flon Flon al dîs: Ce brute gnove! E je daûr a rivâ la vuere. L'indoman la vuere e je li. Ancje se inmò no si le viôt, il papà al dîs: Mandi, ninine di femine. Maman, Flon Flon, frutin gno, o tornarai in curt. Ur dà une grande strente, po al partìs pe vuere. La dì dopo Flon Flon al dîs: O voi li dal riul a zuiâ cun Musute. Ma la mame i mostre pal barcon che al puest dal riul e je cumò une cise di spinis. Al è cussì, parcè che nissun al puedi vignî chi di nô, e spieghe la mame. Nancje Musute? Al domande Flon Flon. Alore la mame e dîs: Muci, no si à plui di fevelâ di Musute, al è proibît. E parcè? Parcè che jê e je di chê altre bande de vuere. La vuere? Indulà ise? Al domande Flon Flon. Che jo i dîs di gjavâ vie cheste cise di spinis, che jo i dîs di lâ vie. La mame i rispuint che no si pues. E vonde. La vuere e jere masse grande, no scoltave nissun, si le sintive lâ e vignî. E faseve un rumôr di ce dî, e impiave grancj fûcs, e fracassave fûr dut. Chest al dure tant a dilunc che si pense che al sedi par simpri, ma a la fin, dut di un bot, no si le sint plui. Al puest dal so rumôr, un grant cidin. In chê dì il papà al torne dongje cuntune ande di strac e al dîs: «Ve ca mo, la vuere e je finide.» Ma Flon Flon al viodeve ben che la cise di spinis e jere simpri li, e al dîs: «No je vere, la vuere no je muarte, parcè no le âstu copade?» Il papà al suspire: «La vuere no mûr mai, ninin di un Flon Flon. Jê si indurmidìs dome ogni chel tant, e cuant che jê e duar, si scuen stâ atents di no sveâle. E jo? Fasevio masse confusion cuant che o zuiavi cun Musute?» al domande Flon Flon. «No», e rispuint la mame, «i fruts a son masse piçui par sveâle, la vuere.» Alore Flon Flon al va fûr tal prât, là che al veve zuiât cun Musute prime de vuere. Al cjamine dilunc de cise e a colp al sint Musute che lu clame. Jê e veve fate une piçule buse inte cise di spinis e e traviersave il riul. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Inventâ une storie. Mi plâs inventâ storiis. Contimi une alore. Al jere une volte un riç piçinin intun bosc. Alt, le cognòs! Parcè riducistu? Ben, tu mi âs fat un tic di Ghiti. Strac pal cjaminâ. E il riç intal bosc, biel planc, al cjamine, al cjamine. Oh, e ce sucedial? E al cjamine, al cjamine, al cjamine, al cjamine. Ce strac che o soi. Di bon che Ghiti si è indurmidît, parcè che no savevi cemût finî la storie. Vigji, ti ise plasude la storie che o vin inventade vuê? Ce? Ti isal plasût jessi un drâc? Pardabon? Ben, o soi ancje sigure che ti à plasût un grum ancje rugjâ tant che un leon. Sì. Ma sì, Vigji, sigûr. tu sês simpri il gno amì plui speciâl. E tu sês ancje il gno drâc eroic par simpri. Oh, mi à plasût une vore vuê inventâ une storie e cui sa ce tantis altris aventuris che a contaran Dariute e Vigjut. Ce disêso? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.